¿Alguna vez te has preguntado cuánto amor y esperanza puede guardar un corazón que ha sido olvidado en la calle? ¿Cuánto dolor es capaz de soportar un animal que, aún perdido, nunca deja de esperar? Esta es la historia real de Branquiño, un perro que, tras más de 2 años vagando solo por las calles, protagonizó uno de los reencuentros más conmovedores que puedas imaginar. Si amas historias como esta y crees en el poder de los animales, ya deja tu like, suscríbete al canal y comparte este video con quienes aman a los animales. Branquiño era apenas un cachorro cuando vio por última vez a su dueña. Un pequeño torbellino de alegría, con el pelaje blanco y suave como una nube y los ojos llenos de curiosidad por todo lo que lo rodeaba. Cada día para él era una nueva aventura. Correteaba tras las mariposas, perseguía hojas arrastradas por el viento y tras cada travesura corría de vuelta al regazo de la niña que más lo amaba en el mundo. Ella también era apenas una niña, con la risa fácil y los bolsillos siempre llenos de premios para su amigo peludo. Se entendían sin necesidad de palabras, como si compartieran un idioma secreto hecho de miradas y juegos en el jardín de casa. Pero todo cambió en un instante. Un día cualquiera, durante uno de sus paseos por el barrio, un descuido bastó. La calle estaba llena de coches, de voces, de movimiento, y en medio de ese caos, un paso en falso separó a Branquiño de la niña que era su hogar. Ella gritó su nombre con desesperación mientras él, asustado, corría sin dirección. El sonido de su voz se fue perdiendo en el bullicio de la ciudad, mientras el cachorro se adentraba en lo desconocido, sin saber que ese sería el inicio de la etapa más dura y solitaria de su vida. Desde ese día, Branquiño se convirtió en un perro callejero más, invisible para la mayoría, pero con una historia que nadie conocía. El pelaje que antes brillaba como la nieve empezó a cubrirse de polvo, de hojas secas, de heridas que el tiempo no sanaba. Sus patas, pequeñas, que antes corrían por el césped del jardín, ahora caminaban sin rumbo por aceras desconocidas y peligrosas. Cada noche buscaba refugio en algún rincón oscuro, detrás de un contenedor, bajo un coche abandonado, en algún portal que le diera un poco de cobijo frente al frío. Sentía el suelo duro y helado bajo su cuerpo, mientras el hambre lo obligaba a rebuscar entre la basura los restos que otros despreciaban. La ciudad, que antes le parecía un parque inmenso lleno de juegos y descubrimientos, ahora se había transformado en una selva hostil, donde cada día era una lucha por sobrevivir. Aprendió a esquivar las patadas de quienes no querían verlo, a correr de los coches que no frenaban, a soportar las lluvias interminables y los días de calor abrasador. Pero, en lo más profundo de su pequeño corazón, una chispa de esperanza seguía viva. Cada vez que escuchaba la risa de una niña, se detenía, levantaba las orejas y miraba con ilusión, esperando que fuera ella, su dueña, su amiga, su familia. Aunque el tiempo pasara y la soledad se hiciera más pesada, Branquiño no dejó de esperar, porque aunque el mundo se hubiera vuelto gris, en su memoria seguía guardando el calor de aquel abrazo que, algún día, soñaba volver a sentir. El primer invierno en la calle fue el más duro para Branquiño. No estaba preparado para enfrentar noches tan largas y frías, sin un techo que lo protegiera ni una manta tibia donde acurrucarse. El viento cortaba como cuchillas, y la lluvia empapaba su pelaje, ahora enmarañado y sucio, hasta hacerlo temblar sin control. Cada mañana despertaba con los huesos entumecidos y el estómago vacío, con la mirada perdida en la indiferencia de quienes pasaban a su lado sin siquiera notarlo. Su reflejo en los escaparates de las tiendas apenas se parecía al cachorro feliz que había sido. Ahora era una silueta encogida, con las costillas marcadas y las patas heridas por tanto caminar. Branquiño aprendió a moverse en las sombras, a desconfiar de los humanos, a evitar a otros perros más grandes y agresivos. Pero, sobre todo, aprendió a resistir. A cada día le seguía otro, y después otro, en una rutina de pura supervivencia. Buscar comida en los contenedores, esquivar peligros, encontrar un rincón seguro donde dormir unas horas, aunque fuera sobre el concreto frío y húmedo. Pero la peor herida no era la que marcaba su piel, sino la que le desgarraba por dentro, la soledad, la ausencia de la voz que lo llamaba por su nombre,
de la mano que lo acariciaba, del olor familiar de su hogar. Cada noche, antes de cerrar los ojos, Branquiño se preguntaba si algún día volvería a encontrar aquello que había perdido. A pesar de todo, Branquiño nunca dejó que la esperanza se extinguiera del todo. Cada amanecer, al abrir los ojos, su primer impulso era mirar a su alrededor, como si en cualquier momento pudiera aparecer esa figura conocida que tanto anhelaba. A veces, cuando el sol se filtraba entre los edificios y acariciaba su pelaje sucio, Branquiño se permitía recordar los días felices, las carreras por el parque, los juegos en el jardín, las siestas bajo el sol junto a su dueña. Esos recuerdos eran como pequeños refugios invisibles, donde su corazón encontraba fuerzas para resistir un día más. Y aunque muchos habrían renunciado después de tanto tiempo, Branquiño no lo hizo, porque en lo más profundo de su ser, algo le decía que ese no era el final de su historia, que la niña que lo amaba seguía ahí, en algún lugar, quizás buscándolo, quizás soñando también con ese reencuentro imposible. Cada vez que escuchaba una voz femenina o veía una figura parecida a la de ella, su corazón se aceleraba, corría, olfateaba, miraba con esperanza, solo para, una y otra vez, sentir la punzada de la desilusión. Pero aún así, nunca se permitió perder la fe. Esa chispa diminuta, pero indestructible, fue la que lo mantuvo en pie durante esos 2 largos años. Sin saberlo, era la misma chispa que, en una tarde cualquiera, lo llevaría directo al momento más importante de su vida. Mientras Branquiño vagaba por las calles, su dueña jamás dejó de buscarlo. Durante las primeras semanas después de su desaparición, la niña, ahora un poco más grande, recorría el barrio todos los días, con la correa vacía en la mano y el corazón desbordado de angustia. Pegó carteles en los postes, dejó avisos en las tiendas y en las clínicas veterinarias. Preguntó a todos los vecinos si lo habían visto. Cada vez que alguien le decía que había visto a un perro blanco en tal o cual calle, corría con la esperanza de encontrarlo. Pero siempre era otro, nunca Branquiño. La frustración se acumulaba con cada pista falsa, con cada cachorro parecido que no era él. Su habitación estaba llena de fotos de Branquiño, y cada noche se dormía abrazada a su collar vacío, llorando en silencio, temiendo lo peor, pero sin dejar de soñar con ese reencuentro que parecía cada vez más lejano. Los meses se transformaron en años, y aunque la rutina de la vida cotidiana siguió su curso, la escuela, los amigos, las nuevas responsabilidades, en su corazón seguía latiendo la esperanza de que, de alguna manera, Branquiño aún estuviera vivo, esperando por ella, tal como ella lo esperaba. Incluso cuando las voces a su alrededor le sugerían que quizás debía aceptar que él no volvería, ella se resistía a rendirse, porque sabía, con la certeza inexplicable que solo da el amor verdadero, que su amigo seguía en algún lugar, luchando por sobrevivir. Y entonces, un día cualquiera, cuando menos lo esperaba, sucedió lo impensable. Era una tarde fría y gris. Ella conducía sola, absorta en sus pensamientos, mientras la radio del coche tocaba una canción triste que parecía acompañar perfectamente su estado de ánimo. El semáforo se puso en rojo, y como tantas otras veces, su mirada se perdió en la ventana, observando la calle con melancolía. Pero entonces lo vio. Al otro lado de la avenida, parado en la acera, estaba un perro blanco, delgado hasta los huesos, con el pelaje sucio y enredado, temblando bajo el viento helado. Sus ojos, aunque cansados, brillaban con una intensidad inconfundible. El corazón de la chica se detuvo por un segundo. El mundo a su alrededor pareció quedar en silencio. Los coches, las voces, todo se desvaneció mientras sus ojos se fijaban en esa figura familiar. El perro también la miraba, con la cabeza ladeada y las orejas erguidas, como si en lo más profundo de su memoria hubiera reconocido esa silueta que durante tanto tiempo había buscado. Y entonces sucedió algo que ninguno de los dos podría haber anticipado. El rabo del perro se movió. Primero, apenas un leve temblor. Luego, un movimiento más decidido, como si un hilo invisible se hubiera reconectado entre ellos, atravesando los años de distancia y soledad.
De repente, el perro, Branquiño, corrió. Atravesó la calle con desesperación, esquivando coches y peatones, guiado únicamente por el latido acelerado de su corazón, por el instinto que le decía que finalmente había encontrado lo que tanto había buscado. Y ella no pudo hacer otra cosa que abrir la puerta del coche con manos temblorosas, bajar y esperar a que la vida le regalara ese momento por el que tanto había rezado. Cuando Branquiño llegó hasta ella, se detuvo a apenas unos pasos. Jadeaba con fuerza, el cuerpo tembloroso, las patas rígidas por la mezcla de cansancio y emoción. Su cola se agitaba frenéticamente, como queriendo expresar en movimientos todo lo que las palabras jamás podrían decir. Ella cayó de rodillas en el asfalto, sin importarle el frío ni las miradas curiosas de los transeúntes. Extendió los brazos, esperando el salto impulsivo de aquel cachorro que recordaba, ese que corría hacia ella en el jardín en tardes de sol. Pero Branquiño no se movió. Se quedó inmóvil, mirándola con una mezcla de confusión y desconfianza, como si no pudiera creer que, después de tanto dolor y abandono, aquel rostro familiar realmente estuviera allí, a solo unos centímetros. La chica sintió cómo el corazón se le rompía en 1000 pedazos al ver en sus ojos no solo el amor intacto, sino también las cicatrices invisibles de todo lo que había sufrido. Branquiño estaba delante de ella, sí, pero no era el mismo cachorro despreocupado que había perdido 2 años atrás. Con movimientos suaves, ella se levantó, fue hasta el coche y buscó en una bolsa en el asiento trasero. De allí sacó un pequeño paquete de galletas, las mismas que solía darle cuando eran inseparables. Se agachó de nuevo y con manos trémulas estiró una de las galletas hacia él. «Soy yo, te lo prometo, aún soy tuya», susurró, con la voz quebrada por las lágrimas. Branquiño se acercó con cautela, sus patas avanzando despacio, como si cada paso fuera una lucha entre el miedo y la esperanza. Olfateó el aire, se inclinó hacia la galleta y tras unos segundos de duda, la mordió con delicadeza. Y entonces, algo dentro de él pareció romperse, o tal vez sanarse. Sus ojos se llenaron de una ternura antigua, conocida, mientras su cola se agitaba de nuevo, esta vez con menos miedo y más confianza. Ella lo acarició con infinito cuidado, recorriendo con sus dedos el pelaje sucio y enmarañado, como quien acaricia un tesoro largamente perdido. Y entre sollozos, le susurró: «Estoy aquí, y no te voy a dejar». Mientras Branquiño saboreaba lentamente la galleta, con la desconfianza cediendo poco a poco a la emoción del reencuentro, un movimiento a sus espaldas llamó la atención de la chica. De la penumbra de un callejón cercano, emergieron 3 figuras delgadas y silenciosas. 3 perros, igual de flacos, igual de sucios, con las costillas marcadas y los ojos cargados de miedo y necesidad. Se acercaban despacio, con las cabezas bajas y las colas entre las patas, como si pidieran permiso para existir, para acercarse, para quizás ser también parte de aquel milagro. La chica contuvo la respiración. Por un instante, el corazón le latió más rápido, no por miedo, sino por la sorpresa y la compasión inmediata que aquellos cuerpos famélicos despertaban. Branquiño los miró, luego la miró a ella, y en ese intercambio silencioso, la chica entendió algo que las palabras no necesitaban explicar. Ellos eran su familia también, los compañeros que habían compartido con él las noches frías, los días de hambre, el peligro constante. Eran los que, como él, habían aprendido a sobrevivir en las calles, a apoyarse en la única lealtad que conocían, la de quienes sufren juntos. La chica se agachó de nuevo, con los ojos llenos de lágrimas, y sacó más galletas del paquete, extendiéndolas hacia los recién llegados. Ellos se acercaron lentamente, aceptando el gesto con una mezcla de urgencia y timidez, mientras Branquiño los observaba y de alguna manera parecía pedirle: «Ellos también, por favor». Y así, bajo la grisura de esa tarde y el eco de una historia que parecía imposible, no solo se produjo el reencuentro entre un perro y su dueña, sino también el descubrimiento de un lazo más grande, el de la compasión que se extiende más allá del amor individual, hacia todos aquellos que también lo necesitan.
La chica se quedó arrodillada en la acera, rodeada por los 4 perros que, poco a poco, devoraban los últimos trozos de las galletas con una mezcla de hambre y alivio. Branquiño, sin embargo, no dejaba de mirarla, como si todavía no pudiera creerse que, después de todo ese tiempo, ella realmente estuviera ahí, frente a él. Entre cada bocado, levantaba la vista, con los ojos llenos de una súplica muda. «No te vayas». Ella extendió la mano con cuidado y acarició de nuevo su pelaje, ignorando la suciedad, los nudos, las cicatrices. Acarició a ese branquiño que había crecido solo en la calle, que había cambiado por fuera, pero que en el fondo seguía siendo el mismo cachorro que alguna vez corrió hacia sus brazos sin dudar. «Estoy aquí», susurró, con la voz quebrada, mientras acariciaba su hocico áspero. «Y esta vez no te voy a dejar». Y esa fue la promesa, que, aunque no pronunciada en palabras que Branquiño pudiera entender literalmente, él captó en la calidez de su tono, en la ternura de su gesto, en la firmeza de su mirada. Branquiño se acercó un poco más y apoyó la cabeza en su regazo, como hacía cuando era un cachorro, cerrando los ojos por primera vez en mucho tiempo, sin sentir miedo. Ella, entre lágrimas, supo que ese momento, sellado por ese contacto silencioso, sería el principio de una nueva vida para ambos. Una vida donde, a mí nada más, diferencia de los últimos 2 años, la separación, la soledad y el abandono ya no tendrían lugar. Capítulo 10. Un nuevo hogar, una nueva vida. Ese día, la chica no llevó a casa solo a Branquiño, sino también a sus 3 compañeros, aquellos que se habían convertido en su familia improvisada durante los años más duros de su existencia. Cada uno de ellos tenía cicatrices visibles e invisibles, patas cojas, orejas rasgadas, miradas que hablaban de un pasado de miedo y dolor. Pero todos, sin excepción, encontraron en ella algo que nunca habían tenido: un hogar. Los acomodó en el coche, uno a uno, con cuidado, cubriéndolos con mantas y ofreciéndoles más comida. Branquiño iba en el asiento delantero, junto a ella, con la cabeza apoyada en su pierna, como si necesitara estar lo más cerca posible, como si temiera que, si parpadeaba, todo aquello desaparecería. Pero no desapareció. Los días siguientes fueron de adaptación, de baños largos para quitar años de suciedad, de visitas a la veterinario para curar heridas y comprobar que, pese a todo, sus corazones seguían fuertes. Les puso nombres a los 3 nuevos integrantes de la familia. Les preparó camas, les compró juguetes y aprendió a conocer sus miedos y sus manías. Branquiño, aunque al principio dormía inquieto y se sobresaltaba con cualquier ruido, poco a poco entendió que aquella pesadilla había terminado, que ya no tendría que buscar refugio bajo coches o comer sobras de la basura, que no habría más noches solitarias, ni días interminables de frío y hambre. Ahora tenía una casa, tenía amor, tenía futuro, y en el centro de todo eso estaba ella, la niña que nunca dejó de buscarlo, que nunca dejó de creer, que transformó el dolor en esperanza y la pérdida en una familia aún más grande de lo que había imaginado. La batalla había terminado. Estaban a salvo, estaban en casa. Branquiño y sus nuevos hermanos dejaron atrás la lucha por sobrevivir, cambiando las frías calles por una casa llena de amor y seguridad. Y ella, la niña que se convirtió en mujer en ese proceso, entendió que la espera, el dolor y la búsqueda incesante no habían sido en vano. Esta historia nos recuerda que los animales no olvidan, que el amor verdadero persiste, más allá del tiempo, la distancia y el sufrimiento, y que a veces, cuando menos lo esperamos, la vida nos recompensa con reencuentros que nos sanan, que nos transforman y que nos enseñan el valor inmenso de la lealtad. Porque Branquiño no solo recuperó a su familia, también encontró la prueba de que, incluso en los caminos más oscuros, la esperanza nunca debe perderse. Si esta historia tocó tu corazón, nos vemos muy pronto con más relatos de fe, de amor y de superación.